Tizi Uzzu, testeqsay, llan kra n tɣawsiwin nettqis fell-asent, nesfillit. لا عدوى ولا طيرة ولا شؤم إلا في ثلاث, i d-yeddan deg ucbiḥ n Nnbi صلى الله عليه وسلم. Meɛnaha, llant kra n tɣawsiwin akken nettqis fell-asent, atan yetteddu-d cctar, madam. Tagi testeqsay weltma-tneɣ, inna-k, cka tesleḍ i ṣṣut tmiɛruft, ay tezzin ɣef uxxam, neɣ ɣef uqerruy n yiwen, neɣ ɣef yiger, neɣ helwa-agi, axaṭer lɛamma lɣaci, tamiɛruft-agi ma tettberriḥ, meɛna atan yetteddu-d cctar, balak d lmut lebɛid, hal iṣeḥḥa wayagi? Ṣaḥ lḥaǧ, yella wagi, yella wayeḍ, atan aseqsi nniḍen a lḥaǧ, yettemcabi ar wagi, i d-qqaren, u aṭas yeɛni i t-id-iseqsan, dɣa d tagnit i wakka ad d-nǧawab fell-as, yeqqar-as, tani yiwen ad yeẓẓu ccǧer n lǧuz. Akken i s-qqaren yak lḥaǧ, ccǧer n lǧuz, ini-ak mi tewweḍ ṭṭul-nni, yeɛni, n lɛebd i tt-iẓẓan, ad immet. Wagi tani yella akkagi di, c'est les traditions wagi. D ayen, yeɛni, yellan deg leɛwayed, leɛwayed ur ṣeḥḥant ara. Afiɣ, tamezwarut nekkni ddin, justement, c'est ça. Yusa-d i wakken ad iṣeḥḥa ayen ur iṣeḥḥan ara. Ad d-yini ayen iṣeḥḥan. I temsalt n lmektub, umi neqqar lajal, lajal atan deg ufus n Ṛebbi sebḥan. Ula d lanbiya ur ẓran ara melmi yemmet lɛebd. Wagi d lanbiya. Jamais ad ẓren. Taggara ad yili, ad isel yiwen d afrux, neɣ d ccejra, il n'a pas Ṛebbi relié annect-agi. La, yekteb asmi i d lɛebd i yella yewweḍ deg yemma-s, acḥal ay iɛic. Wagi, ilaq ad nẓer akka. Ad d-iceggeɛ lmalak, ad yekteb acḥal ay iɛic. Donc, à l'avance, yiwen yeẓra. U Ṛebbi di Lqur'an Lkarim yeqqar-d: لكل أجل كتاب. لكل أجل كتاب. Yeɛni, lajel Ṛebbi yekteb-it. Kul yiwen yekteb-as i melmi ay yemmet, acḥal ay iɛic. Ma d-nas di layat nniḍen tani Lqur'an Lkarim aṭas, anda Ṛebbi yeqqar-d: فإذا جاء أجلهم. Mačči ma tesleḍ timiɣrawt neɣ ma taweḍ ccejra. La. Ini-ak: فإذا جاء أجلهم فلا يستأخرون ساعة ولا يستقدمون. Aya ṣariḥa, waḍiḥa, belli d lajal ad d-yasen. Ɣef wacu ula nekkni ar Leqbayel, ma yemmet yiwen, daymen qqaren-d lajel-is i d-ileḥqen. Qqaren-d ulac win, yeɛni, iɛeddan ass-is, ulac win, yeɛni, ay dépassin ass-nni i s-d-yekteb Ṛebbi ay iɛic. Ɣef annect-agi, laya-agi waḍiḥa. Kul lajal, Ṛebbi imerka-t, ikteb-it ar ɣur-s, ulac win ay yernun, ulac win ay k-yesneqsen. Donc, mačči d ccejra, mačči d lḥayawan, mačči d ṭṭir, ad k-yernun neɣ ad k-yesneqs, neɣ mi twalaḍ, neɣ mi tesleḍ, wagi d lmexluqat n Ṛebbi sebḥanu, كلها مخلوقات خاضعة لله. Ur sɛant ara, amek i qqaren, irada, teɣyir, neɣ kada. Au contraire, nutni leḥḥunt amek i tent-id-ixleq Ṛebbi sebḥanu. Ṛebbi ixleq-itt-id ad ɛicent un certain temps, sɛant ṣṣut, ṣṣut-agi kul yiwen ṣṣut-ines, ha? D ṣṣut, yeɛni, yiwen ijinak neɣ yelha, neɣ ur yelha ara, wagi d laṣwat n lḥayawanat, mi sɛant ara, ur cuddent ara. Anda nniḍen Ṛebbi yeqqar-d: ولن يؤخر الله نفسا إذا جاء أجلها والله خبير بما تعملون. Ṛebbi yeqqar-d: ولن يؤخر الله نفسا. Lmeɛna-ines, ma d-yas lweqt-nni, ulac win ay yernun, ulac win ay tesneqseḍ. Ɣef annect-agi, yiwen ilaq ad yugad annect-agi a lḥaǧ, ilaq ad nekkes tiktiwin-agi, yeɛni, yellan di les traditions, di thaqafa, d ayen, yeɛni, i d-nufa, walakin ur ṣeḥḥan ara, axaṭer ayen i yellan di Lqur'an i iṣeḥḥan, u ilaq yiwen ad yugad lumuṛ-agi, u ilaq même ma tṛebbiḍ dderya, ilaq daymen yiwen ad ten-iṛebbi ɣef lɛaqida-agi, ɣef liman-agi, i wakken yiwen ur yettugad ara timsalin-agi irkul a lḥaǧ. Ad k-yeɛfu Ṛebbi a Ccix Ɛebderreḥman, u ncallah.